Ang i kusumno alada khaiwi rohorkha. Ang phaimani khaitokni tongthokni. Tinini nokha kintu onek mwchango. Chwng chwnglai middle class family ni se. Phaidi, ani cake. Hello, welcome back to my channel. Khulumkha jotono, kemon achen sobai? I hope apnara sobai bhalo achen, ami bhalo achi. To guys, ang tabuk banaino cake. Simple khai banaino. Ani nogo cake banaini bai manwi khenani to kwrwi, do cha to ang omo bai try khainani simple khai banaino. Ang cake banaini kemani to rwngya, kintu YouTube ni kichu kichu ang sekhai jakmani no oroni, ang cake banaino simple khaiwi. Guys, video no last porjonto naidi. Let's go. Ibine guys, tok tok kaisa. To ang ibino sabai kha. Chok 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 khai o. Sabai. To, yay! Sabai kha. Sabai pai oi. Ang ini bikango phena ber khaino. Okay? To, ang i kusumno alada khaiwi rohorkha. Tarpor, nore kaikhai, je ibuno ang phena ber khaino ibuno. Guys, ang phena ber khaitongni, tongtongni. Ah, bukung ma tugo. Oh my God. Simple khaisi banaini guys. Bisi cute cute kanya. Bisi cute cute wngo. Guys, ibile phena ber khaiwi paikha. To ang tabuk iro je kormo tong, i kusum, ibino ekdom mix khalaino. To ang tabuk iro rwno dudh 1 chamoch. Only dim ekta. তার জন্য পরিমাণগুলো হবে অল্প অল্প। তারপর to chini rwkha 1 chamoch. Ang bisi kwtwi chamiya, ang chini kom rwjak. তো এখন সবগুলো মিক্স করে নিব। Chini, chini alada khaisa rwgo. Aro nini chini khaisa. Ang tabuk ibino mix khaiwi paikha. Ang tabuk rwno wngkha ibono, ibono rwno. Ang ibono rwkha i kusumno, toktwini kusum. Akhon, akhon, ada akhon. Kaham khai akhon, akhon do. Sukjala kalayo, haya bani ya. Thang sini. To ang ibo mix khaino, mix khaino. Ekta din diye kibhabe cake banano jay? Eta simple cake, no medicine. This is organic local cake. To ang tabuk rwno tel 1 chamoch, rwno 1 chamoch khai wngo. Oi. O tarpor mix khalai gano. O, ang tabuk rwno baking soda. Actually, ang jokhon dudh rwkha, aphuni baking soda rwthai uchit, ang palogwi paikha. To, ang tabuk rwno baking soda. Tarpor mix khai na. To, ibo wngkha khe tiffin box, ibile itayo ang kagoj rwjak. Normally, chini ro je kagoj tong, amono rwjak. To, ang itayo tel ektu ektu mekhe rwi rwna. Tel ma mekheo, karon itayo je upokoron tong cake ni, omo kaphaya twi. Ye. To ang dali rwgwi paikha, ang tabuk ibono chulao bosai rwno. Chikno, chikno. Nwngbo chathai chikno, ang nono age charwno. Chikhan chikno, nono age charwthai. To ani cake no chulaio achuk rwjak. Totokhone Phaikha chini o thama. Hi. Hello. How are you? I'm good. Thank you. Naidi nokha mwchang mwchang. Tini nokha kintu onek mwchango. Tini nokha ba. Nokha naini onek gam se prakritik drisyo. Nokha ba mwchango. Ee, chini no, je tok, tok, je binno binno tokni awas khanano, binno binno tok nungo chini iro tongoi. Ang lai khamon jago ni. Chwng i muino jago. Imo kintu onek tita, bathai gira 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 khaioi. Onek thogo imono, baji khaioi chakhai bo thogo. Gira gira khaioi. Ang siya. Imono Bangla bai ta hin. Hey guys, chini lichu bophang bobar. Ebole mukul. Chwng machano phule lichu thaikai ang nungno phunukno. Tabuklai aijo bobar se perego. To ang jokhon thaina aphuru le of course nungno phunukno. Khub chutto, besi gorjaya bophang, ekdom gira se. Tarpore bo bathai machano. Ebole chini lichu bophang. Iro bo tongo thaichuk bophang. Ebole imo. Imo thaichuk machago, idini bo buphang tainoi pairojak sakangni, karon iro gari thango, imtwi gari thango, thani public ni bagwi sakangni oijak side ni ma kataijak buphangni dalno, ibile nokha naidi, wngwi paikhai ang nungno phunukno, ang sani balai ono gandhi chaya di. Normal simple khai banaijak mungsa chiya mungsa bo kwrwi. Ang o cake no banatwi banatwi onek muitu rakhojak. Tabuk muitu rakhojak se. Mama tabuk poriskar khaio. Ang muitu rakhokha. Chwnglai middle class family ni se. Chwng chini ro ja tong, chwng omo bai happy tongo. Chwng twi joto middle class family rok jemon eto asha bo khaimaya, ichha bo khaimaya. Chwng ekbar asha khaini thangkhai, ichha khaini thangkhai, chwng 100 bar chinta ma khaio. Chwng tabukno khaimano naki khaimaya, yaksi yagra dani bai bising. Chwng churuk dik daio chinta ma khaio. Akoi thani ang lai sago je nini ro ja tong, jemon tong, omo bai happy khai tongdi. Bas, ang video khaini onek gam manjago. Video khaini lai khub enjoy khai khaio, kintu edit khainani se onek difficult nangjago. Bubuno katai thai, bubuno delete khai thai, bubuno larok thai, bubuno suru khai thai, finish khai thai. To onek difficult manjago, to khai thai, khai thai, khai thai, khai thai. Omo ba enjoy manjago. Guys, naidi, ang ani cake no banaiwi paikha, ang chulani tabuk karijak. Tabuk ang ektu thanda khairwni hinwi fan tolago rwgwi tongjak. Ektu thanda wngkha thok to. Thanda wngwi paikhai ang i kagoj no khulaino. Cha. Cha. Nai, ani chikunu cake chago. Chabikha? To guys, ang beshirbhag video ang bo besi khaio, karon ang beshirbhag baire ma akhorya. To